E maldishon sin kousa? E tekstonan di e siman aki ta bira Salmo 119, 6 5 te ku 7 2, Job 2, 11 te ku 13, Job 4, 1 te ku 21, Romano 3, 19 i 20, Promé Korintionan 3, 19, Hebreo 12, 5, Mateo shete unu, Bo tabata bon pa bo sirbidó, o Señor, segun bo palabra. Siña mi bon disernimentu i konosementu, pasobra mi ta kere bo mandamentunan. Promé ku mi a wòrdu afligí, mi a desviá, ma awor mi ta warda bo palabranan. Bo ta bon i ta hasi bon. Siña mi bo statutonan. E arohamentunan a saka mentira kontra mi. Ku henter mi kurason lo mi warda bo preseptonan. Nan kurason ta tur tapá ku vèrt, ma ami tin delisia den bo lei. Ta bon pa mi pa mi wòrdu afligí, pa mi por siña bo statutonan. E lei di bo boka ta bon pa mi ku míles di pida oro i plata. Jòb dos 21 Awor, ora e tres amigunan di Jòb a tende di henter e atversidatnan aki ku a pasa kuné, kada un di nan a bini for di su mes lugá, Elifas e temanita, Bildad e suhito i Sofar e nahamanita, i nan a palabrá ku otro pa nan bini kondoler Jòb i konsol'é. I ora nan a hinsa kara wak e djaleu i no a rekonosé, nan a grita yora, anto kada un di nan a sker nan paña i nan a tira tera den laira riba nan kabes. E ora ei nan a sinta abou na suela kuné pa shete dia i shete anochi, sin ku ningun di nan a papia un palabra kuné, pasobra nan a mira ku su doló tabata masha pisá. Jòb kuater unu. E ora ei Elifas e temanita a kontestá, Si un hende riska papia un palabra ku bo, lo bo keda desanimá? Ma ken por keda sin papia? Mira, bo a spierta hopi hende i bo a fortalesé nan mannan débil. Bo palabranan a yuda esnan ku ta trompeká pa nan keda para, i bo a fortalesé rudia di débil. Ma awor esaki a pasa ku bo i bo ta keda desanimá. E ta afektá bo i bo ta keda desmayá. No ta bo temor pa Dios ta bo konfiansa? I e integridat di bo kamindanan bo speransa? Job kuater shete. Pensando bon, ken a yega peresé siendo inosente? Òf, unda e hustunan a wòrdu destruí? Konforme loke mi a mira, esnan ku ta plug inikidat i esnan ku ta sembra problema ta kosechá esei. Dor di e rosea di Dios nan ta peresé i dor di suplamentu di su rabia nan ta yega na un fin. E gruñamentu di leon i e gritu di leon feros i e djentenan di leon chikitu ta wòrdu kibrá. Leon bieu ta peresé pa falta di prooi i e yunan di leon muhé ta wòrdu plamá. Awor, na un sekreto un palabra a wòrdu tresé pa mi, i mi oreanan a kapta Algu di dje, durante di e pensamentunan intrankil for di un vishon di anochi, ora ku soño profundo ta baha riba hende, spantu i temblamentu a bin riba mi i a hasi mi wesunan sakudí. E ora ei un spiritu a pasa dilanti mi kara, kabei di mi kuerunan a reis. El a keda para, ma mi no por a desterní su aparensia. Un figura tabata dilanti di mi wowo. Tabata tin silensio. E ora ei mi a tende un bos, Humanidat por ta hustu dilanti Dios? Un hende por ta puru dilanti esun ku a trah'é? E no ta pone konfiansa ni sikiera den su sirbidónan, i e ta kulpa su angelnan di eror. Kuantu mas esnan ku ta biba den e kasnan di klei, kende nan fundeshi ta di stòf, kende nan ta keda plechá manera mòt, entre meinta i atardi nan ta wòrdu kibrá na pida pida, nan ta peresé pa semper sin ku ningun hende ta ripará. Kabuya di nan tènt no ta wòrdu ranká? Nan ta muri, ma sin sabiduria. Romano tres diesnuebe, Awor nos sa na tur loke lei ta bisa, e ta bisa esnan ku ta bou di lei, pa tur boka wòrdu será. i henter mundu bira kulpabel dilanti di Dios, pasobra pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no ta wòrdu hustifiká den su bista, pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Promé Korintionan tres diesnuebe, Pasobra e sabiduria di e mundu aki ta e bobedat dilanti Dios, pasobra ta pará skirbí, E ta esun ku ta kohe sabínan den nan astusia. Hebreonan 12, sinku, I boso a lubidá e spièrtamentu ku a wòrdu dirigí na boso komo yunan? Mi yu, no menospresiá e disipelnan di Señor, ni desmayá ora ku E reprendé bo. Mateonan shete un, No husga pa boso no wòrdu husgá. Versíkulo di memoria pa e siman aki ta bisa, Un mortal por ta mas hustu ku Dios? Un hende por ta mas duru ku su Kreador? Jòb kuater diesete. Siman pasá nos a pone énfasis riba e importansia di pone nos mes den e posishon di Jòb, por lo ménos te na e grado ku ta posibel. Den un sentido e no mester tabata dje duru ei pasobra nos tur a yega di ta einan. Ke men, ta na sierto grado nos tur a haña nos mes hundí den sufrimentu ku asina tantu biaha ta parse ku no tin sentido i siguramente no ta parse di ta hustu. Miéntras ku den restu di e lès nos mester purba wanta e perspektativa ei, nos mester haña bèk e perspektativa di e otro hendenan den e historia, e hòmbernan ku a bini pa ekspresá tristesa i ta afligí huntu ku Jòb, i esei no mester ta dje duru ei tampoko. Ken entre nos no a yega mira hende den tristesa? Ken no a buska manera di konsolá otro den nan doló i pèrdida? Ken no sa kiko ke men pa purba haña e palabra korekto pa papia na esnan kende nan gran tristesa i heridá nos propio kurason tambe? De fakto, asina tantu di e buki di Jòb realmente ta apsolvé ku e dialogo entre Jòb i e hòmbernan aki, miéntras ku nan tur ta purba di krea sentido di loke ku asina tantu biaha no tin ningun sentido. E desfile interminable di e sufrimentu, tragedia humano ku ta kreá dor di un Dios amoroso, poderoso i kompasivo.